Joven produtivu sira presiza kuidadu an nafatin, liuliu durante loron boot Natál no tinan foun. Padre Bernardo Pereira Domingues Paiva, atuál amu pároku Sagrado Coração de Jesus Becora, husu ba juventude sira, bainhira kondús karreta ka motór iha dalan públiku, presiza kuidadu an, tanba dezastre sira durante ne'e, maioria joven ho idade produtividade de'it. Tuir Amu Paiva, dezastre hirak ne'e akontese tanba balun ho kondisaun lanu, la kontrola an bainhira kondús transporte, balun fali dukur no kolen, joven balun mout iha tasi, balun fali tara an, inklui problema sira seluk tan. Amu Pároku Paiva hato'o lia hirak ne'e hafoin remata misa iha Igreja Parókia Sagrado Coração de Jesus Becora, domingu foin lalais ne'e. Ita iha kapitál Dili ne'e, no mós iha foho dala ruma ita rona notísia barak liu ne'e, ida mak ne'e, ema mate. Mate tanba saida? Primeiru kauza husi dezastre. Halai motór, halai karreta, halai ho lanu, ho velosidade ikus mai, bakfil ho karreta. Ne'e ida. Depois segundu, ita rona orsida ema mout tasi. Depois orsida ita rona problema iha fatin-fatin. Orsida ita rona dehan ema ne'e di'ak hela, han hemu hamutuk família sira lakleur sai ba ho motór halai velosidade. Lakleur hetan dezastre. Agora, kazu sira-ne'e akontese barak liu ne'e, barak liu iha joven sira. Tanba joven sira mak dala ruma ita haree, komu sira-ne'e ho idade ida ne'ebé ke hakarak esperiénsia sira-nia an tomak, sira-nia identidade, dala ruma ho motór. Motór ne'e sai hanesan instrumentu ne'ebé ke sira hakarak hatudu esperiénsia sira-nia identidade hanesan joven. Maibé tanba ne'e mak dala ruma sira lori motór sira-ne'e halai la sukat ho sira-nia, ho motór ninia be kapasidade ne'e. I mós la hanoin ba sira-nia moris hanesan joven tanba, ho hanoin ba alin joven sira, halai motór, halai neineik, halai kuidadu. Hanoin ba ha'u-nia an katak ha'u joven ne'e, ha'u iha tempu, oportunidade barak ha'u atu halo ba rai ida-ne'e iha ha'u-nia vida tomak. Joven é idade ida ne'ebé produtivu. Alin joven sira iha tempu loron boot ida-ne'e, ita buka atu halai neineik, keta hemu tua lanu demais, halai motór, halai karreta neineik, han sukat, la'o hatene oras, la'o oras, tanba dala ruma ita la'o oras, sai dadeer, tama kalan, sai kalan tanba dadeer, ita la hatene ita-nia destinu ne'e to'o iha ne'ebé. Reportajen Milda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.